Otirā, tēnā tātou. Tēnā tātou i raro ngā manaakitanga o tō tātou nei kaihanga nāna te tīmatanga te whakamutunga o ngā mea katoa. Ka huri ngā whakaaro ki a ia mō ake tonu atu. Otirā, me mihi kau atu mātou ki a rātou i raro i te pare kawakawa o te motu. E huri ngā whakaaro ki ō tātou nei whānau i raro i te hāhi Rātana, rātou mā i tō tātou nei mōrehu, takoto mai e moe, e moe, e moe. Otirā kua hoki mai ki a tātou te hunga ora tātou e tau nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Well, kia ora everyone. Welcome to our next session of Waiata Anthems. So we've done, how many? Six? Four. We've done four, four waiata. Um, tonight is going to be six, and we've got a goodie for you tonight. Um, both of them, I have had the pleasure of being around the um, authors of these waiata um, and have always been a part of some of the mahi that they've been doing um, in our community. So if you, for more information, all of the kupu are on our Maranatha Tautoko page on Facebook. And so you can find the links to the waiata and all the lyrics all on the page. Ka pai. Um, and so that our first waiata is called Aue Te Aroha Ia Hau. And hang on, I will share the screen because I can tonight. I figured out how to do it. Well, sort of. I can do both at the same time. Well, I thought, oh, yes, I can. Here we go. Share it. Iwi, share it. There we go. Yeah. So our first waiata is Aue Te Aroha, um, and in the actual description of it, um, it's about really talking about our Creator, our God, and the love that we have for our God. And as we follow um, God's um, and God's path of what He has prepared for us, basically it talks about how great our God is, how great He is as the Creator, our loving God, um, a God who listens to us, and a God that continues to be with us, and a, the God who shares the good news, and the good news is Him and Jesus Christ. Amen. Amen. And so we can share this because apparently I can. So here's the answer. So don't forget, whānau, that um, in the descriptions of the um, on the page has got the actual um, link to this to this YouTube clip, and it's also got the lyrics to all the waiata. So whakarongo mai, let's have a listen to this one, and we will get started with this first waiata tonight. E te iwi whakarongo ake rā. Ah, kei te au e tana ia ine. Wetaringa ringa mau e tahi tōna he mea paerera i marika mā ū ai te rongo pai. Aue te aroha i ahau, aue. te waka o te ora ka hoe ia i te tauranga. Ko te kupu a te Kaiwhakaora. A Ihu tino aroha. Wetewetekia atu ngā ururua e te hunga e mamae ana, ka uru mai ai i ahau. E te iwi whakarongo ake rā. Ki te reo e karanga mai nei. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pai here nā te rangi, i ka mau ai te rongo pai. Kia mau ai te rongo pai. Hei ha. Nice. Yours, I, I love that song. Um, hang on, I better stop that. All right, let's get to the lyrics. Whānau, let's get to the lyrics. Uh, share screen, share screen. Or again, don't forget, you can just go onto the page. Uh, here we go, slides. Share. Okay. Can, uh, for us, there's the words on that side if you just didn't notice. but um, hang on, let me see what they can see. Oh, yep, cool. They've got it. So let me come onto the screen. yeah, well, that's um, you know, Sister Act styles that version. yeah. Well, the whole thing is it's just a nice one of those ones where you can do it anytime. Like it doesn't have to be that tune. So you know how we our our go-to song is E Hoa or um yeah yes whakaaria mai um you know let's up our repertoire and um and do this one. So we'll just go the first two lines, eh? And it's just basic. Aue te aroha i ahau. Aue, aue te iwi e. All right, we got that, eh? Again, toru, wha. Aue te aroha i ahau. Aue, aue te iwi e. E te iwi Māori puritia kia mau taina ki... Sorry, so it goes, it blends the name. So, e te iwi... Oh, aue, aue, aue. aue. It's been one of those days. Actually, it's been one of those weekend days. Uh, now I've forgotten what the thing. Oh, yeah. Aue te aroha i ahau. Aue, aue te iwi e. Ara hei, hei. Hi ha, e te iwi Māori puritia kia mau taina ki runga i te waka o te ora ka hoe ia ki te tauranga. Ka pai, let's do it from the beginning, eh? Au... Aue. Aue, aue, okay. I've got that other aue in my head now. Damn, I knew this was going to happen. I knew it. I was practicing all day today and I knew this was going to happen. Aroha mai, if you're watching, we'll edit this out anyway. Aue te aroha i ahau. Aue, aue te E te iwi Māori puritia kia mau taena ki runga i te waka o te ora ka hoe ai i te tauranga. Auē te aroha i ahau, auē, auē te iwi e ārahi, hi, a hi ha. E te iwi Māori puritia kia mau taena ki runga i te waka o te ora ka hoe ai ki te tauranga. Auē te aroha i ahau, auē, auē te iwi e ārahi, hi, a hi ha. E te iwi Māori puritia kia mau taena ki runga i te waka o te ora ka hoe ai ki te tauranga. Ko te kupu. Ko te kupu o te kaiwhakaora. Ah, ka pai. So just, that one's just a longer hold on that one. Ko te kupu a te kaiwhakaora. Ah, a Ihu tino aroha. Rahi. Hi, a hi ha. Ka pai? Ko te kupu a te kaiwhakaora, a Ihu tino aroha, arahi, hi, a hi ha. Ko te kupu a te kaiwhakaora, a Ihu tino aroha, arahi, hi, a hi ha. Should we go from the beginning? Eh? Ka pai. Toru, wha. Auē te aroha i ahau, auē, auē, e te iwi e ārahi, hi, a hi ha. E te iwi Māori puritia kia mau taena ki raro i te waka o te ora ka hoe Ai ki te tauranga. Ara, ko te kupu. Ko te kupu o te kaiwhakaora. A Ihu tino aroha. Ara hi, hi, A hi ha, wetewete ki a te ngaururua i te hunga e mamae ana ka uru mai i ahau. All right, so it's like one big long one. You gotta hold your, you gotta carry your breath right through those three lines. All right. Let's do it. We'll go from Don't breathe. Hey, take a breath before you know you get that part. So we'll go from ko te kupu, eh? Toru, wha. Ko te kupu o te kai whakaora. A ihu tino aroha. Ara hi, hi, A hi ha. Wetewete ki atu ngā ururua e te hunga e mamae ana ka uru mai ai ahau. Again. Ko te kupu a te kaiwhakaora, a Ihu tino aroha. Ara hi, hi. Hi-ha. Wetewete ki a te ngāururua e te hunga e mamae ana ka ru mai i ahau. Oh, sorry. I te hunga, wetewete ki a te ngāururua e te hunga e mamae ana ka uru mai ai i ahau. So mai ai i ahau. Right, so that goes in. i ahau. Yep, that's the one. Mai ai i ahau. Together. Ka pai? Ko te kupu a te Kaiwhakaora. A Ihu tino aroha. Ara hi, hi, Ahi, wetewete ki atu ngā ururua e te hunga e mamae ana, ka uru mai ai i ahau. Ka pai. E te iwi whakarongo ake rā, ā, ki te reo e karanga mai nei, ara hi, hi, a hi ha. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pai te rangi, no, sorry, he mea paihere, is one, like a, Paihere nā te rangimārie ka mau wai ki te rongo pai. So, yeah, so he mea paihere nā te rangimārie is, goes together, right? So it's another one like that fast one, like um, e te hu, oh, wete wete, wete wete ki te ngā ururua e te hunga e mamae ana ka uru mai ai ahau. E te iwi, e te iwi whakarongo ake rā, ā, ki te reo e karanga mai nei, ara hi, hi, Hī ha. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pāhere nā te rangimārie ka mau wai i te rongo pai mai i mai kia mau ai te rongo pai. Sorry. Kia mau ai te ah, kia mau ai te rongo pai. It, that's the same one as what um, he a ihu tino aroha. That one. Okay, let's go back to uh, wete wete. Wete wete. Where's wete wete? Oh, there it goes. Wetewete ki atu ngā ururua e te hunga e mamae ana ka uru mai ai i ahau. Tuturutu. E te iwi whakarongo ake rā. Ā, ki te reo e karanga mai nei, ara hi, hi, a hi ha. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pāhere nā te rangimārie kia mau ai te rongo pai. And then it goes back to the thing, and then the next when you go for it the second time, it sort of goes up on those um, tauranga and yeah, you'll, you'll hear it. Let's listen to it again, eh? Okay. I'm sorry, if you fellas are on the live stream, um, go listen to it yourselves. I say that in the most beautifulest way ever. Sorry. E te iwi Māori puritia kia mau taina ki runga i te waka o te ora tātou ia ki te tauranga. Ko te kupu, ko te kupu a te Kaiwhakaora. A Ihu tino aroha. Wetewete ki atu ngā ururua e te hunga e mamae. mamae ana ka uru mai ai i ahau. E te iwi whakarongo ake rā, ā, ki te e karanga mai nei ārahi. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pai, he nā te rangimārie ka mau ai te rongopai. Auē te aroha i ahau. Auē, auē, e te... See how it's gone up? Pēpi Māori puritia kia mau taina ki runga i te waka o te ora ka hoe i ai ti te tauranga. Ko te kupu a te Kaiwhakaora, Ai, tino aroha. E te wete ki a te rārururua e te hunga e mamae ana ka whiu ai te i ahau. E te iwi whakarongo ake rā, ā, ki te e karanga mai nei. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pai here nā te rangimārie ka mau ai te rongopai. Kia mau ai te rongopai. Oh, oh. Okay. Sorry. Ko te kupu a te Kaiwhakaora. A Ihu tino aroha. Wetewete ki a te maururua e te hunga e mamae ana ka uru mai ai i ahau. E te iwi whakarongo ake rā. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pai here nā te rangi, kia mau ai te rongopai. Auē te aroha i ahau. Auē, auē, e te iwi e. E te iwi Māori puri Kia mau tai kupu a te Kaiwhakaora. Ihu tino aroha. Wete wete ki a te maururua e te hunga e. Mamae ana ka uru mai ai i ahau. E te iwi whakarongo ake rā. Ah, ki te e karanga mai e. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea paihere ma te rangimārie, kia mau ai te rongopai. Kia mau ai te rongopai. He didn't do it properly. Um, Yes, Pastor. um, any anything else you want on this one? Or can we move on to the next one? Next one. Okay, nice. We're moving on to the next one, peeps. We're moving on to the next one. All right, our next waiata is Te Atua. So this was written by um, one of our whanaunga from Rotoiti ways, um, Te Taipa Kameta, and this was written when we were at our final year at high school. And um, this was the song that I think we used for the nationals, for schools nationals, I think. Um, yeah, so he wrote this back in 2000, which was, wasn't that long ago, was it? Was it? Oh. But yes, so we are going to this waiata now. So So it's like a I'm cutting you on the line. So um, yeah, have a look, have a whakarongo. Tēnā koutou e te whānau. Kei I'm going to sing you uh, a little waiata. And this waiata is dedicated to all those people that might be feeling a bit mamae at the moment. Um, you know, if you're feeling a bit down and out, uh, you're not getting straight, uh, feel the whole world against you. Uh, you know, and nothing just seems to be, be going right at the moment. Um, uh, one thing's for sure, don't forget about the good Lord above, because he'll never forget about you. And all you need to do is pātai atu ki a ia, for the answers for everything. Okay, so God bless you all. Um, ngā whakamoemiti o iho ngā mano, ngā tū tama wairua taku. Mena nei ropo no māngai hei tautoko mai, haere ake nei. Ai. Here we go. Te waiata rauhū i 2000, I think it was. Te Atua, Kore ia whanga whakamamiti atu ki a koe. Ka tukua mai tō anga me tō marama. Tama, ka tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō māramatanga ki roto i a koe. Te Atua, whakatūwheratia mai te tatau o te tika. Paiheretia ki te rangimārie tātou katoa. Kia noho tahi tātou ki raro i tō aroaro. Kia noho pūmau tonu ake tonu atu. Āme. Te Atua. Okay. That's beautiful. It wasn't, I told you, Pastor, it wasn't that long ago. It wasn't long, that long ago, eh, Pastor? Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū te māramatanga ki roto i ahau. All right. Got that? Hey, you got that? You got that? And it's, it's well, it's it's yeah, it's just that tune throughout the whole for both sides though. Te Atua, anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. That's it. Kia tukua mai. So we'll go back from Te Atua and then we'll go all the way to um, um, atu ki a koe. All right. Te Atua, anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. So it's all one word, like you just don't take a breath. Anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. So it's, it goes one whole thing, all right? Anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. That's easier, eh? Te Atua, anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Te Atua, toru, wha. Te Okay. Yeah, ka pai, toru, wha, back. Toru, wha. Te Atua. Anei o pononga e whakamui. Anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Atua. Anei o pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Toru, wha. Te Atua. Anei o pononga e whakamoemiti ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Okay, hang on, taihoa. We are, we are. Um, te Atua, anei a pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō māramatanga ki roto i ahau e. Anei a pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō māramatanga ki roto i ahau e. Okay, it's a little bit lower than that one. Let's, let's listen to it one more time. Actually, you can sing along with it. That is. Te Atua, anei a pononga e whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō marama. Tanga, kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō maramatanga ki roto i ahau e. Okay. You here. So, play. Te Atua, anei a pononga e whakamaiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō mārama. Tama, kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū te maramatanga ki roto i ahau e. Te, te, te Atua, anei a pononga e whakamaniti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō mārama. Tama, kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū te māramatanga ki roto i ahau e. Te Atua, anei a pononga e whakamaiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō māramatanga ki roto i ahau e. Te Atua, anei a pononga e whakamaniti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō māramatanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō maramanga ki roto i ahau e. One more time. Te Atua, anei a pononga e whakamaniti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō mārama. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō māramatanga ki roto i ahau e. Te Atua, whakatuwheratia mai te tatau o te tika. Paiheretia ki te rangimārie tātou katoa. Kia noho tahi tātou i raro i tō aroaro. Kia noho pūmau tonu mō ake tonu atu. Te Atua, whakatuwheratia mai te tatau o te tika. Paiheretia ki te rangimārie tātou katoa. Kia noho tahi tātou i raro i tō aroaro. Kia noho pūmau tonu mō ake tonu atu. Te Atua, whakatuwheratia mai te tatau o te tika. Paiheretia ki te rangimārie tātou katoa. Ka noho tahi tātou i raro i tō aroaro. Kia noho pūmau tonu mō ake tonu atu. Te Atua. Whakatuwheratia mai te tatau e tika. Paiheretia katoa. Kia tōrangi tātou i raro i tō aroaro. Sorry. Te Atua, whakatuwheratia mai te tatau o te tika. Paiheretia ki te rangimārie tātou katoa. Kia noho tahi tātou i raro i tō aroaro. Kia noho pūmau tonu mō ake tonu atu. Te Atua, whakatuwheratia mai te tatau o te tia. Paiheretia ki te rangimārie tātou katoa. Kia noho tahi tātou i raro i tō aroaro. Kia noho pūmau. Let's go from the beginning, eh? Te Atua, anei a pononga ka maimiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō mārama tanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō māramatanga ki roto i ahau e. Te Atua, whakatuwheratia mai te tatau o te tika. Paiheretia ki te rangimārie tātou katoa. Kia noho tahi tātou i raro i tō aroaro. Kia noho pūmau tonu mō ake tonu atu. Aue, te Atua. Aue. I aue hei. Okay, let's go back to this one. Buy petrol on your phone. With ShareTech on ZM. Z is for moving with the times. Z is for New Zealand. Aue, aue, e te iwi e. E te iwi Māori puritia kia mau taina ki runga i te waka o te ora ka i ai ki te tauranga. Ko te kupu a te Kaiwhakaora. A Ihu tino aroha. Hi, hi. Wetewetekia te ngārurua e te hunga e mamae ana ka uru mai ai i ahau. E te iwi whakarongo ake rā, ā, ki te reo e karanga mai nei. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pai here nā te rangimārie, kia mau ai te rongopai. Auē aroha i ahau, auē, auē, e te iwi e. E te iwi Māori puritia kia mau taina ki runga i te waka o te ka hoea ki te tauranga. Ko te kupu a te Kaiwhakaora. Ihu tino aroha. Wetewetekia te ngā ururua e te hunga e mamae ana ka uru mai ai i ahau. E te iwi whakarongo ake rā, ki te reo e karanga mai nei. Whāia kia mau te kotahitanga, he mea pai here nā te rangimārie. Kia mau ai te rongopai. Kia mau ai te rongopai. Hey. Tēnā koutou e te whānau. Kia ora. Kei I'm going to sing you just a little waiata. And Just this a little waiata is one. dedicated to all those people that might be feeling the mamae at the moment. Te Atua, anei a pononga whakamoemiti atu ki a koe. Kia tukua mai tō aroha me tō mārama tanga. Kia tika taku haere ki te mata o te whenua. Kia ū tō māramatanga ki roto i ahau e. Te Atua, whakatuwheratia mai te tatau o te tika. Paiheretia ki e rangimārie tātou katoa. Kia noho tahi tātou i raro i tō aroaro. Kia noho pūmau tonu mō ake tonu atu. Āe, te aroha. Āe. Ngāti Pai. Well, we have got five minutes left. Whānau. Ka pai, Aunty Trina. Kua. Tangia te ruru. Kei te hoki, hoki mai e. E whakawherowhero i te pū. Tahitanga. Nāku nei rā koe i tuku kia haere. Tērā puritia iho, nui rawa te aroha e. Te hokina mai tēnā koutou. Tangi ana te ngakau i te aroha. Tū tonu rā te mana te ihi o ngā tūpuna kua wehe atu rā. Mauria mai te mauri tangata. Hei oranga mō te morehu, tangi mō kai nei. E rapu ana i te ara tika mō tātou katoa. Te hokina mai tēnā koutou. Tangi ana te ngakau i te aroha. Tū tonu rā Te mana, te ihi o ngā tūpuna kua wehe atu rā. Mauria mai te mauri tangata. Hei oranga mō te morehu. Tangi mō kai nei. E rapu ana i te ara tika mō tātou katoa. E rapu ana i te ara tika Mō tātou katoa. Te hokina mai, tū tangata nū. No. No. Kāore te, hang on. Kāore te aroha ki te kororia tapu e wāwāi ake ana i te ara kūiti. Nau mai e hine ka haere tāua ai kia Īhaia kia monitatia ai kia huihui tātou he kōrero hanganui he kia hopu kia iho te kupu a te Atua i kia awhi tāua ki a Ihu Karaiti. te hara i taku tinana nei. Ka pai. That is us for tonight e te iwi, e te whānau, ngā mihi o te wā. Uh, thank you everyone for tonight. Appreciate it, uh, everyone being here. And all of yous at home, back there, in La La Land. Um, ngā mihi nui kia tātou. So um, don't forget all the kupu and the links to the waiata are all in the uh, the thing, that page, the, the total page. So um, have a look on the page and then it'll be all there. Um, other than that, ngā mihi kia tata katoa. Thank you very much everyone for joining in. Um, keep on learning the waiata, keep on, um, yeah, as much as possible. And repetition is the best solution. That's what they say. So keep on just going through it and going through it in your own time or whenever you can. So ngā mihi nui kia tata katoa. Um, we'll close with a word of prayer. Me nui tātou. He honore, he kororia ki te Atua, he maunga rongo ki tō tātou nei Atua Ihu Karaiti. I tēnei wā ka tuku ngā whakamoemiti ki a koe e Pā, kia tau te rangimārie ki runga i a mātou nei e whānau, otirā ki roto i tēnei o tō tātou nei whare. Kia tau te rangimārie hoki i waenganui i a tātou e noho ana um, ki tērā atu wāhi, ki tērā atu wāhi. Ka toro atu tō ringaringa ki mua i a mātou mō ake tonu atu. Lord, we just thank you for this time where we can come together um, to fellowship, but a time where we can um, know and be with you more and more. And Lord, we just thank you for these opportunities. And we thank you for providing platforms like this for us to um, come together as a family of God and to do your will. So we thank you for everything that you continue to do for us and have done for us. Lord, continue to be with our whānau that are sick. Continue to be with our whānau that are mourning the loss of their loved ones. And continue to be with all our families um, throughout our church. Uh, we pray this in your mighty name. Kia, kia tātou katoa, te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti, me te aroha o te Atua me te whiwhinga teitanga ki te Wairua Tapu, āke ake. Āmene. Pō Marie whānau. Pō Marie.